Yabakunzi ba Dama Comedy mbazaniye challenge iryoshye cyane. Reka dutangirane na Nyakiso tumubaza. Ubundi we Nyakiso, ubundi we witwa nde? Ese witwa nde? Witwa nde? Si we babaza? Ndavuga wewe ibishati by'ubururu. Wowe wibishati by'ubururu kudasubiza. Ugize kwambara ibishati ujya no kubibu bitebya. Shida gani? Ndavuga wewe bonjour Paris. Umushyikirano. Witwa nde? N'ibigofero bibi. Nitwa Nyakiso no Ya nasha ubundi sicyo kigofero ni cyiza. Subiza ibyo bakubajije wowe. ingofero yanjye tarimbi. Nimbi nka nyirayo. Babushaka kandi wabona ninjye mugabo uzakurongora. Wowe mfite akajya. Wowe aho kurongorwa nawe nashakana n'ihene. Ihene koko? Me Nyakiso. Babushaka nawe urarengereye. Ihene koko? Me mugashyingirana. Nibe nayo guma mu guhebeba gusa. Ariko uyu aratongana ararwana. Ntacyo adakora kibangamira abantu. Asuma babushaka. Kugerageza gushyira umusore ku murongo kugira ngo atabangiriza nukubanga cyane. Ngaba basi nago ndi bwongere. Keizi tangiza ikiganiro twigenderesha nubwo atari wowe uyoboye ikiganiro gira vuba. Yadufasha kurushaho rwose. Gira ngo twatangira gahunda yacu. Wongeye kwirirwa? Ni wowe uyoboye gahunda se? Umureko uratangiza gahunda usuhuza ni we nyiraha. Ko nabonaga mwese mwagoswe se. Ntawe ushaka ko tuva. Rega dufite ibindi byo gukora. Wagenda ukabikora twe ntawe dushaka iki twirukansa. Mwihangane mabuja nimba mbarakaje. Mwandakaje mukinjira hariya. Igihe nabasangaga muri kurwana muri abantu b'abagabo. Ntaho mutaniye n'abagore. Harabura kwambara amajipo. Yewe wikirirwa wirushye. Ubu se ubona Nyakiso ijipo atayambara. Ko murongo ucishijemo urahuze. Urumva wajya ugacishamo waskose. Umva wanyarutwe. Oya. Ntabwo watwita abagore ngo tukwitabe. Mu byange mu byemere ahubwo muri hasi y'abagore. Kuko imyitwarire mugaragaza si y'abagabo. Okay. Kanemere ko ndi umugore. Uri iki? Nge ndi umugore ariko uri hasi yanjye. Hasi ko ndi imbere. Hasi waba undeye buri. Reba ukuntu burakaje mabusha. Ubona akazi tuje gushaka turakabona ni imyitwarire. Cyuca kenge. Tukora gesta kubabarira ugenda umuzana icyo kuba. Sana Primus ishyushye. Reba nk'umwanores. Etu rekeraho. Knowless ngenziranye nawe. Wari wabona ngo inzoga ngewe. Tuvuge ko utazinywa se? Ntazonywa. Kabaziza rutangira uzinywe nyine. Nakubwiye ko nshaka gutangira kuzinywa se. Nabyibwiye. Murakoze nta nzoga zayo nshaka. Sinabikubwiye ko nta nzoga ashaka zana fanta. Ntawe nshaka. Fanta uvuze nindi uyikubwiye. Ngonywa amata cyangwa uzane kofi. Umva mwabagabo twumvikane. Nta kintu cyawe nshaka. Nanagishatse natuma umukozi. Singese? Sinda. Wantumye. Ni wowe akazi wari wakabona. Ubundi uribwira ko akazi urakabona n'aya magambo. Wase ni ukora mabuja? Hi. You're still here. Mukomere cyane. Mukomere cyane. God have mercy upon us. How can I help you? Jewe ngize ndagira mwangiri. You still want job? Job. Job. You still want Job job? nukuri mugize muwe job mwangajaje ndakubura job. Ngajanda ibintu byose nkabikontorora job. Don't cry. Job. Job. You want job, right? Job gukubura job. Kumesa job. Job guhanagura intebe job byo kwiyeranja tu. Job. Okay. I think how can I help you? But my husband get angry to me. But like, let me think about how I can do it. But like, I will welcome you to come in our house. You can have job for us. Job rwose narakubiswe amafaranga mbese nta hantu ntashakiye. You don't have money? Amafaranga. Amafaranga, money. Gorata wowe uranabizi. No comment. You. Plus your mouth right now. Plus your makende makati. Kiwerewe. Indiscipliné. Il ne faut pas il ne faut pas jongler avec moi chaque jour every month. T'es avec moi. Every month chaque jour tu jongles avec moi. Every month chaque jour pourquoi les gars gros tu bari nk'urwagwa cyabo. Twumvikane mushi tuvuye Bujumbura ngewe. Tukona gukubita urukikano. Motherfucker.
Father fucker. Friend fucker. Sister fucker. Vena nga ezali boma. Liboma. Zolo ndaye. Tofi na mama na bino. Tofi na mama na bino. Karanga foto nyi. Ukamenye uzanga. tubandanye igishinwa ndakivuga sivyo Karanga foto. ego no Igishinwa. ni hao Ntabwo avuga niha ma niba ari byo kuniha ntabwo birimo bavuga niao ni hao ntabwo ni niao ubuze nk'ipusi bavuga ni hao bavuga nk'inuza nk'ivuga icyesipanyol tu me llamo Ismael vivo en barrio se llama Bujumbura número 4 tengo madre no padre nanga data aratubeshye ndagaswe Nawe mwese. Njyewe none na Brenda ari hano pare wanjye yari umurundi kazi kurabizi nge nakoze pare yari umurundi nakoze umutambo w'igihugu ngo pare yari umurundi kazi yari n'umunyamakuru wa Kigali ngo pare umurundi kazi araba ebanirije itanganya iyi challenge niba yakuryoheye shana ugenda udakanze subscribe ihangano kandi subscribe urabukoze.